Sapaatip akunnerata naanerani Nuummi erloqinartumik pisoqarnera pillugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoq maanga aggersarparput, Doris Jakobsen tamassa. Ukiarmi Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuanut tarnimigut nappaatilik taamatut qunusaarilluni, siuasaarilluni, siuasaarnermi kingorna sulisorpassuit angerlartiinnarneqarput. Maannakkullu tassa ukiut aallartilaaginnarnerata kingorna aamma tarnimigut nappaatilik taamatut innuttaasunik erloqititsilluni, pinngitsaalisaalluni Aitsimut tassa tarnimigut nappaatillit uninngavianut uninngatinneqarpoq. Aitsimi tassa tarnimigut nappaatillit katsorsaavianni katsorsagassaqarsimaqinerami taamatut maannakkut soorlu piffissap qanittup iluani inuit marluk taamatut pinngitsaalisaassummik katsorsarneqartariaqarput. Inoqarsimaqinerami, katsorsagassaqarsimaqinerami. Tassa siullermik oqaatigissavara ajuusaarnarpoq taamatut pisoqartarnera. Aap, nunatsinni tarnimikkut napparsimasunik arlalinnik peqarpoq. Soorunami aamma politikkikkut uagut suliniutitsinni pingaartutut taakkua ilaapput. Tassa misigissutsinnik eqquisarput taamatut annertuumik pisoqartillugu. Taamaammat inuit aalassattarnera uani assut tupinnanngilaq. Arlalinnik katsorsagassaqartoq oqarputit, imaappa tarnimikkut nappaatillit katsorsaaviat Aitsi mikivallaalersimavoq imaluunniit imaat, katsorsaasinnaasut ikippallaalersimapput? Ullumikkut imatut nunatsinni katsorsagassanik arlalinnik assersuutigiinnarlugu telemedicin atorlugu, taanna atorlugu sinerissamiittut tarnimikkut napparsimasut aamma oqaloqatigineqartarput, taavalu aamma taassuma saniatigut Aitsi atorneqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut arlalinnik politikkikkut aamma suliniuteqarpugut, soorlu assersuutigiinnarlugu tarnimikkut nappaatillit angajoqqaajusut meeraasa aamma immikkut, taakkua sulissutigineqarnissaat massakkut aamma suliaq ingerlavoq. Tassa taanna apeqqut tikittussanngorluarpara, tassa maannakkut amerlammata sinerissami tarnimikkut nappaatillit katsorsarnissaannut imaluunniit suliniutissat suut naalakkersuinikkut alloriarfiussappat piffissami qanittumi? Tassa siullermik oqaatigissavara, ernumassuteqaraanni soorlu ilaa tarnimikkut nappaatilimmik imaluunniit ilaqutaalluni, taava ilaqutaagaanni ernumalluni saaffiginnittoqarsinnaavoq taanna sinnerlugu napparsimavimmut. Aamma taanna periarfissaavoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu tarnimigut nappaatilik nammineerluni aamma naameersinnaavoq pinngitsaalisaassummik inissinneqarsimanngikkuni. Tassa massakkut taamatut periarfissaqarpoq, kisianni politikkikkut anguniakkagut maannakkut soorlu meeqqat taakkua aallunneqarnissaat aamma siunertaavoq, massakkullu aamma telepsykiatri taanna eqqaasara, tele atorlugu ima sinerissamiittut aamma taakkua katsorsarneqarnissaat aamma siunertaavoq. Assersuutigiinnarlugu ullumikkut tarnimikkut napparsimasut katsorsarneqareerlutik aningaangamik ilaa nakorsaatitik unitsittarpaat. Misigisimallutik ima peqqissisimallutik, kisianni pisariaqartuaannartoq taanna uagut aamma napparsimaveqarfimminngaanniit pinngitsaalisinnaannginnerput taanna aamma ajornartorsiutaasarpoq. Tassa imaappoq, katsorsarneqareersut imaluunniit katsorsaat eqqarsaatigalugit sulisussanik amerlanerusumik pisariaqartitsippat sivisunerusumik soorlu katsorsarneqareersut nakkutigineqassappata. Tassa oqaatigereerikkattut maannakkut politikkikkut pingaartitatta tarnimikkut napparsimasut pitsaanerusumik sullinneqarnissaat anguniarparput. Aamma illutaata pitsaanerusumik inissinnissaa anguniakkatsinnut ilaavoq, kisianni aamma tarnimikkut napparsimasut aamma pitsaanerusumik imaluunniit sinerissamiittut aamma taakkua puigornagit assigiimmik periarfissaqartinnissaa anguniarparput. Assersuutigiinnarlugu maani Nuummi tarnimikkut napparsimasut 100 sinneqarput aamma A1 avataaniittut. Taakkua aamma pitsaanerusumik sullinneqarnissaat massakkut politikkikkut aamma suliniutitsinnut ilaavoq sinerissamiittut aamma ilanngullugit. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqaraluarpoq. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqarpoq, kisianni aamma inuit tamatta maani innuttaaqataasutut ima pisussaaffeqarpugut ernumassuteqarutta aamma iliuuseqarnissatsinnut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu.